cook girl, Ivy. Oh, it's Ivy. Give it to me. I got a better angle. Olga, Olga, não bate nela. Não, filha, não bate na Caia. Carinho. Carinho. Carinho, muito bem. Carinho. Good boy. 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 Boo boo, don't lick your face. Teeth. Oh, you ball. Ball. Get it back here. Cora.